Yovo ɖe dzalaga le yovo de. Fika wòtso? Yovo ɖe dzalaga, député nyi. Vɔa dzalaga. Ye wole yɔ be Sébastien Nadot. Sébastien Nadot ya. Ebe leke o? Ye nyitsɔ ɖe va yi aŋlɔ woma be eleke ne akɔmenyawo yi ɖo le Togoa, eme da asi ɖe edzi o be aƒetɔ Faure meɖu dzi o. Be aleke lo, be aleke, be aleke, be aleke. Eva Togoa tsã ya. Be leke wonya gbe me do gbe enuka nukawo ku nyawo kpatakpatakpata be kɔ. Efifia medzo se madzo yovo madzo azi ɖoɖo. Ŋkeke tɔa ya kɔa yovo ƒe gba dzalaga be interview ye wɔna lo. Elɔbɔ va kɔ ɖi. Míate nyawo nu yi ne nana amewo medɔ na lɔ̃ zãmu eye menu wɔm yovo ma ɖo ɖa dukplɔtɔ aƒetɔ Faure gbɔ. C'est-à-dire ye kɔ Eye ɖeka. Un trouble sommeil. Ye ɖeka. Non, ye ɖeka ye voa leke ne yovoa le Ye ɖeka le sewɔƒea be le yovowo gbɔa. Me ye ɖeka yo pɛ. Me nu ka ye mi nya tso ŋuti xeŋgbɔ ye ɖeka le wɔwɔ nene o. Ele tsi agblɔ akpa. Ele zome. Ebe eyi ne wogba wɔ interview va kɔ abe agbalẽ yi ke ye wotsɔ ena be aƒetɔ français Emmanuel Macron be reconnaître aƒetɔ Faure be féliciter be agbalẽa menye nyateƒe o, be wo falsifier signature ye woyi edzi trɔ gblɔ be en France la loi punit ça alo be wodɔna to na ame le kodzo me ɖe nya mawo ŋuti. Egblɔ nuwo kaka va yi. Nu yi ne le emea míagblɔ kpɔ be député ma ame ka ŋutɔ nye? Enye député le Haute-Garonne eye nye etsã nye député ɖeka je crois be Ɔ be xa le Emmanuel Macron me eha tutuɔ me député me yi ke ŋgbe le nua wɔm. Vɔa enu yi ne nyea me le biɔ se nye be, enye nya vevitɔ. Amea le tsi tsitre kaka fi ya gba trɔ ŋlɔ agbalẽ gblɔn be, diplomate wo ne le Lome ku tɔwoa, wo ne ɖe agbe ne woa gblɔ be ɖe agbalẽ ne wo tsɔ tsɔ do ɖo ɖa ɖe enye authentique, c'est à dire enye nu le eteƒe loo alo leke ma. Vɔa yi ne wo gblɔ nɔ nea, finalement nu yi ne nye me le biɔ ye abe, il est temps. Pour que la présidence de la République togolaise réagisse. Nu ka ŋuti megblɔ nea ɖo? Yevugbea ŋutɔ be leke yɔ? Non, mele egblɔe be Yevoa kafla wobia le interview ne wowɔ ŋketɔ amea be ɖe mele wɔ ingérence le Togo me affaire me, c'est à dire tsɔ nu lɔbɔ va le gba ƒe bu me menya o ma. Ebe kpao be wo accord de Cotonou enuka nukawo be droit international nyawo katã katã be kɔ. Bref, nu yi ne nye me dza gblɔe nyi be. Le nu ya mea, míele gblɔm, míele gblɔm pɛ, míele se be Aƒetɔ fɔ dza yi ɖe yovo de, ayi dza yi Togo kple Macron, me nene wogblɔ nyitsɔ va yi o. Me ɖewo gba gɔgɔm be ale akpa eva mímekpɔ nya mea xɔ o. Aƒetɔ Robert Dussey le dua dzi. Donc nu mɔ ŋgba va nyi trouble fait ne Ekɔ la va ɖo galia me na mí. Galia me ne mí le nyitsɔ mɔ ta. Míabiɔ, nya ma biɔ be game su be service de la communication au niveau de la présidence a, wo ne ɖe communiqué to. Alo Wo ne kɔ nua wo ne me. kɔ nu me be ɖe nu yawo kpata gblɔm le aƒetɔ wa ɖe nuka nye quoi qu'on dise a. Ete bɔ nu ma lo. Enua le Ma lo kan e do si ka le silence. Non, nu me dzi va biɔ le nya, nu me dzi va biɔ le nya me ɖe. Yehowa mu nɔ me ɖe ɖe to ɖe. Il le fait pour quelle raison? Ele wɔm ɖe nuku kata. Ebe ɖe ele wɔm be enuwo ne trɔ. Il était où auparavant? Avant. Fika me le dza. Ye ne me le gblɔ be Akɔ Togoviwo dza le depuis que 2020 2020 22 ƒe ɖeka aƒetɔ ƒe nyasi gbogbo azikpui le wo dza matɔ be ŋke tɔlia dzi yi koe le nugɔ vi keke va go togo fili kpɔɖa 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 gaɖome ɖeɖe gaɖome ɖeɖe wobe on répond à un imbécile par le silence. Je ne termine Ah, pas. donc ama wo ne zi ɖoɖoe ɖo. Vɔa ele nya gblɔm akpa. Oh. Ele nya gblɔm akpa. Eɖe asi mi Ne le na zi ɖoɖoe akpa ne me gblɔna be le silence qui ne dit mot. Oh. Vɔ le megblẽ vɔ la Yovo. megblẽ vɔ la. Ah. Míate ŋu awɔ diabète be dodokpɔ. Oui. Dɔkita Isaac, coursier d'hôpital, ebe alɔdze yi ke le O, Togoa. enu yi ne me yɔ le wɔa, nyawoe, mexɔ aƒetɔ agbetsi afa le fi akpɔ, egblɔ be dɔkita Ice me nya ma, enyi kɔdzi wotsɔtsɔ le yi ɖe kɔƒemetɔwo gbɔ be le kɔƒe mea, ame ne se gɔme be ne lãme le gblẽ woa, ŋgba dzo he ɖe egbe ɖeɖe ko ɖaɖa ŋuti, ŋgba he ɖe na yi na vɛ kpɔ bokɔnɔ ɖeɖe kpo. Be gaɖewo mea, enua nyi nu ke woana atike le kɔdzi alo woado abligbalo ne nyɔnua vɔ kpoa, wòakpɔ hayahaya. Vɔa, ame ɖewo nɔna village wo me agblɔ be, ao, nu ya ne le dzɔ ya, ne va ƒle kloklo va, ne va ƒle gbɔ̃ va, ne wòatsɔ wɔ ya leke keŋ gbɔtsɛ ne wòakpɔ hayahaya. Kakakakaka ye wowɔna mɔ vɔ, wonɔna amea wɔm lo. Amea tsɔna ga zãna gbogbo ɖe vɔa, fifi tse wova nyɔna be, o, míadzo yi kɔdzi. Eye kaka wova yi ɖe kɔdzia, enuwo do va gblẽna. Ye gbadza va yina hẽ trɛ be mɔ ŋutɔe ma. Fifi azɔa, Wova tsɔe be yewoayi ɖe kɔƒe me kpoa nya woawɔ be France me structure ɖe soutenir wo kpoa woyi ɖe kɔƒe me kaka woyi ɖe village ɖe le mía gbɔ le kaka mía me village gbɔ leke Akɔaɖudze kpoa woyi ye wova gblɔ kɔ nu me ne nyɔnu non quand vous tombez malade ne be ŋɖe le wɔ mia mi ŋgba gblɔ be yewoadzo nɔ aƒe me awɔ si leke megblɔ fifia ɖeɖe o. Ema tsã miawɔe miamede kɔnu me nya ye o, maxe mɔ ne mi o pɛ. Bokɔ tsã aɖu nu ɖe. Vɔ gbãtɔa, miyi ɖe kɔdzitɔwo gbɔ eye wona wo numero ko woayɔ leke woawɔ ɖo eye tablatse ne woate ayi ɖe kɔdzi ne woakpɔ wo gbɔ kpoa numa nu nyui ɖe nyi. Ye wole wɔ mɛ kaka va yi fia, wobe woatrɔ kpe be a e kɔƒewo mea ɖɔkita gã meli o, c'est à dire les médecins spécialistes wo meli o, vɔa infirmier wo ya yiwo ko nyina kpeɖeŋutɔ ne ɖɔkita gã woawo li. Ye miatɔ mi kpɔ bo former na wo va tsɔ na wo dona ɖo ɖa kɔƒewo me. Kpoa wo me hatsotso ko yɔna be Anita. Aƒetɔ Agea ŋutɔ hã nɔ mɔya nu nyitsɔ ɖe va yi. Ɖo eye ɖɔkita gã ɖe va gblɔ be nua mea me mɔ tsɔ ka de na doe kutɔ wa mi ɖo ŋku eya. Tsɔ da ɖe klo dzi. Tsɔ da ɖe klo dzi. Crise dza. Ye ɖeka crise ŋutɔ tsã. Mi gblɔ ya va yi. Fifia leke be hatsotsoa ye wo sign partenaire leke mia gblɔ ya ɖo. Wo sign wo da asi agbalẽ me. Wo da asi agbalẽ me be woawɔ dɔ asi le asi me. Eye me ya wole gblɔ na wo be yewo me infirmier ko le yewo me ha mea, wole gbesɔsɔ be ne fii ne wo me projet wo be le kpoa, ne wo be yɔ kpoa, infirmier ne le zone ma mea, woa dze agbagba ne woa kpɔ ame ya leke eyi ke le dɔa le wa gbɔ koe tɔwo kpoa nu nyui ɖe ye. Me xɔe se be fiɔha ɖeka ma teŋ wɔ kɔ kpata o. Ne nye be ame yawo leke wotsɔ wole gblɔe leke wole gblɔe ma kpoa nu nyui ɖe ye. Kpoa wo kpɔe be kɔƒewo me tsã diabete me dɔlele yi ke nye aɖiɖɔ vivi me dɔlelea exa le nu gblẽ le mía nɔwo surtout ku mía tɔ tsitsiwo ŋuti vɔa wo me nyana o. Enu bu nu buwo kpɔ wonɔa kaka kpoa rein tsã kpoa dzo va bloquer na kpena ɖe ŋuti ye wo be ao woa va wɔ dépistage de diabète nɔ wo fifia ye nye woatsɔ ado wo kpɔ woa be ɖe aɖiɖɔ vivi dɔ le ŋutiwò loo alo mele ŋutiwò ma. Woa dza wɔe tso le 20 tsɔ yi ɖe 25 février ŋkeke ame ade kpata wo dza wɔ kpoa ne wowɔ leke be nua na amewo yia ne wo gba va yi kpɔ eŋutia ne leke ne wòle ɖoa hatsotsoe ke nye coursier de l'hôpital international ya coursier d'hôpital ye ŋutɔ yɔnɛ vɔa wogba yɔna eyi ke tsɔna ɖe nugbɔ projet ŋutɔ ke wowɔna anyi plateforme woyɔna be dɔkita ice dɔkita ice alo dɔkita me ŋkuvi donc ya leke be ha wodza wɔe le DPJ wodza wɔ nua le DPJ fia me akpa ɖeka ye wo me siège le. Le Colombe de la Paix me niveau fima ye wo dza wɔe le tso 20 au 25 février. Ne ame yiwo ko mi le kpɔ be diabète me nuwo le fu ɖe mi vɔa yewo mele nyanya o alo ŋɖewo le fu ɖe mi me nyanya oa, ne mi yi kpɔa woa kpe ɖe mia ŋtsi le leke be nua me wɔwɔ me. Enya ɖeka koe medzi magblɔ ku ɖe nya ŋuti nyi be ele nya kɔsiɖa ke mi do ŋgɔ me ka se ŋku mietɔ ɖe vevi ɖe eviɔ ŋutsuvi ame eve ɖe le Amerika nye ɖɔkita gãgãwoa le ŋutsua wa se kama Papa egbe be Togo me ɖɔkitawoa, wode kɔgbe ŋutɔ loo. Be le agbagba dze ŋutɔ loo. Ebe ye ɖeki dzi la te wɔe fɔ le viɖe ko atsɔ dɔ nu. Etsɔ de asi me na wo. Woma ɖo tɔgbi woma ɖo dɔnɔ ɖe Abidjan me ne woawɔ dɔ le gama o. Abe mi yi Ghana kple mi Maroc kplea, ema dzɔ be to yi ku nu me ke Togoviwo nya dɔ ale gbegbe. Wole agbagba dze kpɔ gbe dɔ nuɖeke mele wo si o gake kpɔ nu amewo tete me ɖa, mɔa ke le wo si fia o. Vɔ gakea wole agbagba dze be ɖe ne ame ɖe le afi ɖe ɖe ne wòate ma. Egɔme be dɔwɔnu hiã ɖe kɔwo dzi loo. Gbogbo ɖe ŋutɔ. Ye nya suetɔ kple gã ye míate ŋu agblɔ. Ele vivi ɖe ta. Dɔwɔnu hiã ɖe kɔwo dzi loo. Dukplɔtɔwo ɖe wole dza wole tsɔ ɖe me vivi ɖe be amegbetɔ agbe míanɔ. Míanɔ politiki nyagblɔla. Vɔa me meƒo bɔla ɖo ɖa politiki comme neuf ele gbɔnye.